moyo 98.2 FM isikhululo esijongele umfundisi lezolimo usoma kwekwetha wesikhululo osibetha sonke ezinye izikhululo iqale andiselwa ngo-1993 lusana dini olwakhuliselwa kumvaweloni wena wesanje ngephupha kodwa ngoku namhlanje seluzaseyisabaqhuba wabanye abantu ndingandibuzi kakhulu ngamuzweni lokhahlwa owayekhona usana muzali kuye ndondela impuke zikaXhosa yithi radio sibonele kanti 8.2 frequency modulation ndodafhanuka ndingatsho kuwa radio sibonele ingatsho leyo nkqubo yamaXhosa radio sibonele kanti indoda yasinda kumdlaba ngexesha kaSomagwaza phulaphula phulaphula ungaphuphi kuba inkomo ayikho